Nizan i kan zoh dingmi cu huat ihsin nunnak ah timi kha si ke. Slide pakhat te lawng a um, cumi lawng kan zoh ding. Cumi ṭheh hnu ah cun nanmah thawn kan tuah tlang deuh ding i, ihsin kan tuah, nan theih lo mi hmuahhmuah nan rel ke. Culen kan a zapi ten ti thei dan, zapi ten theih tlang thei dan kan tum lo. Cumi cu tuzan i ka tum ta mi si. Thlacamnak rak nei ta duak ke, Bawipa Pathian lungawi mi ka ti, na thu zirtlang le tuk nitin te mai hna cio ah buai le nak dang le phurrit dang tampi khal um hman sehla, thinlung pe in le thazaang pe in, caan pe in, thu kan zirtlang thei lala hi nangmah thluasuah, nangmah thil ti theinak kan sung i hnaṭuan ruangah a si ti kan fiang. Bawipa Pathian aw, tuizan ah hi vekin in duhdawt zia le kan nunnak in kan hruai zia kan hmuh tikah lungawi thu kan lo sim si. Bawipa, nangmah in na thu hi in zirh aw, Thlarau Thianghlim i zirhmi nan si timi kha kan nunnak ah hin ka thinlung famkimter vivo awla, kanmah te duhdan dan i na thu pengter le na thu mumal lo i canter si loin, nangmah i theihter in duhmi ngaingai kan phorh suak i, cui theihter in duhmi rori ihsin nangmah kan lo thei i, kan lo pawlkom i, kan lo rian i, na hrangah kan nun thiamnak ding le kan nunnak hi nangmah i hmaika ah santlai vivo, sunglawi vivo a si theinak dingah in thlennak in na rung hman dingah thla kan cam a si. Tuizan ah hin a tawpnak tiang khal kan zir thei, zakhet rori pelh lo tein kan zir thei timi khal hi mangbangza rori a si. Bawipa Pathian aw, tuizan ah theice zetin a thawk ihsin cem tiang kan zirmi pawl kan zoh sal tikah fiang te kan rung hmuh fiang thei deh salnak ding tiang nang in mal in sawm in kan nunnak ah hna rung tuah te kan lo ti. Kan ti tu caan hmuahhmuah tu sung lo hna Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Amen. Hitawk ihsin kan zoh dingmi cu huat ihsin nunnak ah timi kha tuizan kan ca hmuahhmuah kan tuah a si lo khami kha si. Huat i tui Bible siar dan kan zirhmi hmuahhmuah kha maw a zapi ten huat kan thei ding i huat kan theih ṭheh hnuah kan nunnak ah kan thlenpi thiam ding. A vial. Curuangah tui kan zirhmi kha thil dang hrangpi khal vung si hrih lo. Commentary ngan thiamnak ding khal tling hrih lo. Cuihsin thusim thiamnak ngaingai khal tling hrih lo. Cuihsin mi hnen i Bible vung zirh theinak ding tiang Bible teacher pakhat si ding tiangin a tling hrih lo. Tu cu kan zirhmi kha a te naute, a basic, a basic hmanah a basic tertu bik kan thei, cumi te lawng kan huat timi theih le cumi ihsin kan nunnak, cumi te lawng kha si tui cumi kan zirhmi maw. Curuangah khan himi kha kanmai nun ihsin kan thawk ding i himi i tlunah kan thiam vivo si len hermeneutic timi tampi rung um lai, Bible zirh dan kha tam tak um lai, cumi pawl hmuahhmuah kan thiam vivo thei si len cu midang vung zirhnak ah, midang vung hruainak ah, midang hnen i thu vung sim theinak ah Pathian in in hmang vivo le. Cumi pawl kha, cumi pawl hrangah tuitum kan zirhmi kha a hramthawknak te si ti kan ti lai. Okay. Tawkah, himi te hmin si nau la cu vial tuizan ah thil dang kan zirh dingmi um lo. Himi ṭheh tu a cem hi, zianghman um lo. Pakhatnak ah, Bible kha ziangtin kan zoh ding ti len a bung cang kan hril. Maltak te hitawk zawn ah bung ruat tau le Bible bung cang na hril. Bible bung cang na hril tikah nitin tein hril ding na thei cawk kem khami kha um. Cumi si ruangah mi tam sawn cun tu kei tla hi ziang ka feh ti seh, hila hin ka Bible pawl hi, himi ka computer i dunglam ciah hi Bible hliate ka pen khawm. Bible hi pariat ka nei ti len cu khat, hnih, thum, li, nga, ruk, sarih, riat, kua, 10, 11, 12, Hebru le Greek thawn cun 14 ka nei. Hitin ka dunglam ah peng i cumi si kha ka duhmi bungcang te ti cu nitin te ka duhmi te kha feh thei lo ruangah ziang ka nei thotho ti si le ka Bible dunglam kawm ah khin ziang lo pawl um. Kum khat sung Bible siar ding timi pawl kha an um. Cumi sung ta kha voi tam sawn cu khan ah khan ka feh mei. Cu lo i khuitawk kha ka siar ding ti hawl sung i hawl voi khat voi hnih cu khami vung hawl sungah khan phone te kan vung tham man i khai ti ti siar ngaihnak um nawn lo ti le khan ka cang lai lai. Curuangah phone kha dai ten ret tok ti sin Bible i si khan tui su tui zing hrang siar ding ka thei uk lo si len kum khat hrang Bible siar ding mi sai kha khami cazin sung i ta kha vung lak i ka tawk i ta siar. Cule annih leng kon chapter 2, bung 2 ti le hrawng lo mi an pe cu ti, bung 2, bung 3 a tam bik ah. Cusin hrekkhat cu cang hlawm khat te lo mi an pe. Khami vung study. Khati khan an tuah thei van tio. Cusin cumi lo cu i a cang len cu kei cu question khi ka dong phah phah theu tikah khan question ka donmi tu mino tete in thu in sut ti khami thu in sutmi kha ka phimi a phu maw phu lo ha timi kha hai zing maw caan ka neih tikah khan Bible thu ka study ti sal i hi ai phuk deuh ka sim theinak dingah tiin kau deuh in ka vung study te cumi pawl kha, tu hi Siama Sang tete phuai pawl tla hi mi sut an um phah phah khatin Bible study kan rak tuah lai i annih pawl tla kan cusin hi tawk a hmun dangdang ta khi in sut um phah phah dingah kan khati vekin kan study vivo thei. Culen kha Bible hril dan si, nannih teh ziang ti so Bible nan hril dan? Bible nan siar in ziang ti han nan hril? A sang sang tein kan siar vivo. A sang sang tein kan siar ve. A sang sang tein e. A ṭha la tuk tuah cabu hi hrekkhat cu tawk i ta hi. Hi. Khai a. Holomen, holomen. Om si maw hi? A lang thei lo. Ka kut lawng a lang thei aw. Hi John ti a pawl tla hin. Hi inn ah ti ka ngan seng seng tu zo tin, tulen khat khan buk khat tete rori ti, buk khat ka ṭheh lai khan lo ka bei. Cumi buk khat ka ṭheh le tangtu ka hawn le ka tin. Culen ti kan ti tikah khan semtirnak i si thok teng teng a ṭul lo. I semtirnak i si thok khal a si len, semtirnak i si thok ti a har. A har tuk tikah khan a tlangpi thu in, zozo khal i an fial tammi bik cu khuinai sin ti len cu Marka hi maw, Marka kha. Marka hi thok a ol bik. Cusin tui kan study method na hmang ding a si len Efesa sin thok aw lo len Kolosai. Efesa lo len Kolosai na thok ding i tui kan study method pawl maw na hmang tu thei ding. Cumi ṭheh hnuah khan ziang na ra ding ti len Marka na ra ding. Marka na rat a si len narrative pawl kha na hmang thei lala ding. Narrative le cusin topical ta na hmang thei ding, khati vek pawl kha, khati na sang sang ten na run ding. Kei cumi cu a ti dan pakhat si ti. Cusin a pahnihnak ah, ziang le ziang so lang. Ka ca lang maw? Lang lo. Lang lo. Ka computer a buai tuk buai. Okay. Siang na tau dai. Okay. Oh. Hina khan a pahnihnak ah ziang kan tuah ding ti len siar tam aw timi kha si. Bungcang pakhat na hril ṭheh hnuah cun voi tampi na siar ding. Cumi kha lo ca duh. Cumi na siar tikah khan, Bible lehlin dangdang khal Mirang kha nan siar thei ko ih, Mirang kha siar thei uhla, Message, The Message ti vek tla siar ol te an si hai ding ih, cuihsin Good News Bible ti vek pawl tla maw siar ol te an si hai ding. Culen Bible study ding hrangah nan siar tikah khan Mirang thiam ngaingai pawl hrangah cun an recommend sangmi bik cu The New American Standard Version maw? Khami kha NASB, New American Standard Bible timi kha, kha kha an recommend bik, ziangahtile Hebrew le Greek thawn va nai bik. Cumi lo pawl hrangah cun ziang kha nan siar thei ding ti si len cu, NIV, NIV, NIRV, New International Reader's Version, no? Khami pawl kha a ol bik, culen Bible ih ca lai kha ṭha tein a keng tel fawn. Cutin a um. Good News ti vek, Message ti vek nan siar a si len a Bible ca lai um nawn lo, a hlo verver. Asinain NIRV, NIV ti vek nan siar thei si len cu a ol tho nain a Bible ih ca lai kha a keng tel. Cuti khan a um. Cuihsin khavek pawl tla nan siar thei sin cu lungawi um zet ding. Culen a pathumnak ah ziang nan tuah ti len cu a ṭongfang le a ca lai nan hminsin ding, ziang ca lai ha si ti kha nan hawl lawk ding. Himi a ṭongfang umdan pawl cu, himi cu cakuat, himi cu biazai, himi cu thuanthu, himi cu ziang si timi kha nan thei ngah tum ding. Cumi nan theih ngah le ve tein ziang nan tuah thlang ding ti le method pawl nan hmang thlang ding. Okay. Aw, himi cu cakuat menmen a si nan ti si len, thuhlawm khat tete siar dan, lo len, cang khat tete siar dan kha nan hmang thei fat. Okay, cuihsin himi cu thuanthu vek deuh ih nganmi si nan ti len cu narrative siar dan kha nan hmang thei khal ding. Cuih hnuah biazai vek ih nganmi si ti len cu biazai siar dan kan zirh zo. Culen tuini cu ziangti zawng khal in a biazai le a thuanthu ti vek zawng ka zoh paih lo na ti si len topical in na zoh thei thotho. Khami topical ih zoh dan kha kan zirh thotho. Cutin topical in na zoh ding ih, khatin khami method pawl na hmang ding. Cumi method pawl na hman ṭheh ihsin ziang ha na phorh suak ding ti si len, khami method kha ziang hrangah a si, what timi phorh suaknak dingah a si. Himi bung cang in ziang thu a sim timi khami phorh suaknak dingah a si, method pawl kan zirhmi kha maw? An tumtahmi cu khami a si. Cuihsin khami na phorh suak ngah hnuah cun what timi na rung hmu thlang. Hi bung cang ih tumtahmi, hi bung cang ih simmi cu cumi thu a si ti na rung hmu, na hmu fiang thlang. Na hmu fiang le ve tein ziang tuah thlang ding? Bible bung cang dang thawn pehzom kan tum thlang ding. Bible bung cang dang thawn a pehzom thei lo si len na thulakmi a sual ti ai. Cuihsin Bible bung cang dang thawn a pehzom ding, a rem thlep thlep ding. Hmaisa bik ih ka lo hmuhmi kha puzzle rem dan vekin na rem thei dingmi kha si. Puzzle timi khi zuk tete ummi kha ti kan komkhawm ih zuk ta suak kha maw? Bible pumhlum ah khan na what hmuh suakmi kha, khami kha a dang thawn a rem aw thei lo si len thuphan na hmu suak ti ai. Cu thei thiam. Cuihsin neta bik ah cun nunnak ih thlenpi dan timi kha maw, kan nunnak ah, kan thluak ah, kan head ah, ziang ha in sim, ziang skill ha in pek, thiamnak ziang ha in pekmi, fimnak ziang ha in pekmi kan thluak hrangah maw? Bible kan siar len tu cu thinlung pem vial lawng si lo ding, thluak pem ko in kan siar hnget ke. A bang aw lo. Tu hlanah cun thinlung pem lawng in kan siar ṭheu. Thluak pem in kan siar dah lo. Tu cu thluak pem in kan siar in thlang hnget. Timi si khan na ruahnak, ruahnak thar, ruahnak hlun a lo phiatsakmi um maw, ruahnak thar lo pekmi um maw, na ruahnak a lo remsakmi um maw, khami pawl kha thinlung hrangah a si. A pahnihnak ah cun ziang kan ti, thinlung hrangah heart. Heart hrangah cun ziang pawl ra ding? Sungphiatnak ziang a lo tuah thlang. Cuihsin na duhmi, na duh lomi, na tangdor maw, tangdor lo, na mizia, na nuncan, na thinlung duhzawng, na hoiher dan, mi par ih thinlung na put dan pawl hmuahhmuah kha khatawk ah khan thleng awk ṭulmi, ziang ha danglam ṭulmi um maw? Cumi ceh hnuah cun service, hand maw, kut rawngbawlnak, cumi cu ziang ha si ti len, ziang rawngbawlnak ha himi bung cang in a lo zirh. Himi bung cang in ziang rawngbawlnak ha a lo pek. na rawngbawlnak a hlun, a ṭha lomi, a dik lomi, khami pawl ziang ha lo phitsak, tuisin rawngbawl dan ziang ha lo timi kha a mi. Cun kha kha a paruk kha si. Tuiṭum kan zirmi kha a zapi te kan kom a si le, himi paruk hi si tok mai. Bible bung cang hril, siar, siar tam, tuisin a ṭongfang le khami kha a ca lai phun ka thei. Tuisin method khuimi ka hril ding. Himi bung cang ka zoh nung sen ziang method ka hmang ding timi thei maw? Timi ṭhen hnuah Bible tumtum, awm pehzom thiam, le netabik ah cun na nunnak ah dah. Khami thiang kha si, ka lungawi um ve, ti caan ka thei lala. Hai si cun nan fiang vuar video law, nan thiam tuk zo ding tio. Puite, ziang ha bang. Na sim lai ahcun fiang vuar vi nan si. Mahte cun fiang thei lo lala. Nang cu na khuar, na khuar, na khuakel tiah na khuar ning lai. Si lo, sim lai na fiang cun na fiang ti ai ho ko. A tuah kha cu thiam hrih lo ti ai men si ding. Sinan ti zan i ta ta cu kha theih lo ding lo ding ti tio. Tuizan i ta cu a thar, a thar nawn lo. Tuizan i ta kha. Ziang ti ne. Mitute na relmi pakhat ka fiang lomi cu maw? A dik lo nan lak le khan Bible cang dang thawn a milawt thei lo ding a timi kha i malten run sim fiang leh nik ki. I method kha a dik lomi nan lak a si le khan hi kan la ding si kho khami kha a dik lomi kan lak si le khan a dang thaw khan a milawk lo cun a dik lo tinak si mai na timi kha ka thei fiang lo. Okay. Noah i lawng thuanthu pakhat lo sim ning aw. Samson in kiosa a that timi thu na siar. Culen huat timi kha na hawl. Huat timi na hawlmi ah ziang ha na rung ngah ti si len narrative study na study ding tio, narrative kha na hmang ding i, culen huat na rung ngah ding. Huat na ngahmi ah ziang na ngah ti si len mi zumtu cu an thih taktak ahcun an ka ihsin khuaitizu a suak ding ti kha na ngah. Zumtu cu an thih taktak ahcun an ka ihsin khuaitizu a suak ding ti na ngah. Ziangahtile Samson thu kha na siar, na siar i na hmuh feng em em mi cu kiosa kha a thih ruangah a ka ah khuaitizu a um ti kha na hmu cu ti. Khami kha na rung lak, huat ah na hmang. Cucu na sermon i mipi khal thazaang an ngah zet. Bible dang thawn vung rem khawm tum hnik e. Zumtu an thih taktak le an ka ah khuaitizu um ding ti. Aw, tu hi in run sut tinak maw? Aw, si a. Aw, kan thih taktak cun kan tisa, kan tisa mi zia thih cun a hlummi a ra suak kei cu. Ṭongkam ṭha ti viak Pathian, mi hrang i ṭongkam, mi hrang i thilthlum, mi hrang i ngainuam ṭongkam a ra suak si kei cu. Ok. Asinain a mak em em mi cu amah Jesuh Khrih lala hman kha ti, a ṭongkam ah sin mi an thinheng rero i mi an huat em em nak kha Jesuh Khrih tla a ṭongkam ah a si. Curuangah mi ngainuam, mi duhzawng vialte a ṭong ding timi kha cu a si thei nawn. Cuihsin Paul i Timote a simmi pawl, thutak phuang aw timi pawl tla. Mi tampi cun an hna duh zawng an thlun ding, asinain nang cun thutak phuang aw ti. Mi hna duh zawng men a si lo ti kha a fiang. Cuih tlunah ngaihtuah hnik aw, kiosk a thi i a ka i khuaitizu ummi kha, khatin Bible dangah khan vung zoh hnik awla, Bible hmun dangah kiosk an thi len an ka ah khuaitizu um lo. Kiosk a thi kha zumtu thi thawn a bang aw maw? Kiosk a thi kha zumtu thi thawn a bang awk cun ziatin saw Bible kan siar dan ding an zaten. Curuangah khan thil a rem in rem thei lomi a si. Kha ka rel duhmi ciang si ti len Bible hmun pakhat na study dan a sual i a phi cu dik vek zet a bang ding nain a dik khal le dik men thei. Asinain na study dan a sual hnu hnu ahcun ziang cang thlang ding. Bible dang thawn pakhat hman rem awk thei um lo. Tuah Egypt ihsi an suah kha, Egypt ihsi suah kha sual sal ihsi suak tiin hmuh ruat mi ko. Egypt ihsi suak kha sual sal a si tiin ruat mi ko la. A dik ringring thei kem cumi Bible bung cang khatin na lak a si len. Siaci himi pakhat te, a sutmi laklawh lai nan ti ka run lo sut ding i, himi thu hi, Khristian nun an zirhnak ah hin a hmangtu saya an tam zet i ti. Egypt ram kha Satan kut sung kan um lai thu hmangin cu ṭheh le, rundamnak thu ah khatin an lan i Kanaan ram thlen hnu cumi ah khan Egypt ram ngai rero ti vekin kha, asilole nelrawn an um hnu ah khan Egypt ram ngai rero tiin, rundamnak thu vekin kha an fehpi si khawh. Tu in a run sim dan thawn si le cu an fehpi dan kha a dik lo ti maw, iang tin? Oh, ka sut lai. Curuangah umzia cu Hebru in Egypt a rel caan a um, Hebru cakuat sung i ta. Cu sinain rak zoh hnik awla Egypt ka poh i tiangin sual sal ve kan ruah ahcun Jesuh Khrih kha Egypt ihsin, sorry, Jesuh Khrih kha khuitawk ah ha va relh sung kha a nauhak lai ta. Nazareth ah maw? Ai. Oh. Jesuh Khrih a nautet lai kha khuitawk ah ha va relh sung. Bethlehem ah. Bethlehem ah e. Bethlehem ah a suak maw le? Egypt ram ah a tlan maw? Egypt si lo maw, Siapa? Oh, Bethlehem ah a suak, Egypt ah. Bethlehem ah a suak, an that tum ruangah khan khuitawk ah va tlan, Egypt ah va tlan, an tlan. Lai va um. Ke, ngaihtuah aw, a si len Jesuh te sual sal sungah va lut ti ai maw khami kha? Pianthar lonak ah va kir ti ai maw Jesuh Khrih kha? Si lo. Egypt i va lut kha, Egypt i um kha sual sal sung um a si ahcun Jesuh te iang ha si thlang. A rem thei lo, a rem in rem thei lo. Curuangah Bible study te nan ti thiam lai hlan lo cu a phunphun ah nan cang rero ding. Kan dong Puite cabu pakhat i hmuhmi tla cu beidong thlak a zate hmanh ka siar lo nan cahmai hnih hrawng maw si kha i rung kuat i screenshot in. A cumi viar lo hi rung siar khin a beidong thlak tuk i Puite hi ka tu buaipi duh hlah ka ti. Ani khan in a si. Ngaidam men ding a ti ta. Ke, curuangah khan si Bible study dan timi kha maw? Tuizan nan tuah dingmi, tui assignment nan tuah dingmi cu iang bek si ti len. Hmaisa bik ah Bible cang nan hril ding, a pahnihnak ah cun nan siar ding i, cuihsin ziang vek ca lai si ti kha nan thei, nan tabaw pauh tum ding i, a pathumnak ah cun, method kan zirmi kha pakhat nan hmang thlang ding. Tumi method na hmang ding timi kha um thlang ding ti. Paruk kan zirmi sung i ta. Paruk zirmi ah khan Hrekkhat kha nun i thlenpi dan timi kha nan tuah lawk i, nun i thlenpi dan timi cu kha mitute ka lo hmuh vek. Method hmuahhmuah i neta bik ringring ding kha si. Khuimi method na hman khal a si len khami cu a um ringring ding. A khami lawng hril kha ngah lo. Te, method pakhat khat na hril ding i khami kha na rung thlennak ding. Cuihsin, cule Baibal bung cang 6 thawn na rung rawi ding. Mi pakhat in rung sut i, khati ka ngah na si len cahmai hmai khat hmanh ah khat lo ding in ti. Cahmai hmai khat khat lo cu a cang thei lo khami method khati ka lo simmi vekin a ngai ngaingai ahcun ti. Curuangah khan a sangsang tein na tuah fel tikah cun cahmai cu pathum cu a si lo bik a rung khat ding amah tein. Ziangha theih fiang lomi nan nei pang maw, theih duh deuhmi nan nei? Aw, Siapa, Egypt ram thu ah ka kir sal ta nang i.